Hi guys, welcome to my YouTube channel Kaipholangso Vlogs. Pini nanglitum aphan puthot next bangso new video along kachetong thom kadokave aphan la kardom pajirlo, kardom. Lasi don dom pini abangke dak birthday hem si dolo. Anpar abangke non abangke bahera side si do, lasi birthday chengchelang, lasi mo birthday kecheng si nangtum aphan puthot paklang ponpo non guys tum. Laso thi nangpaklang po de jo. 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 Athi men melang, non si men hinghang an vela. Lasi laso thi abangke mo men lote color ta langmepikji, lapen kecho abangke keho ta do, kedok ta do mo, kemen lote dokpo, non abangke keho ta dolang. Lasi pu alangli ta chobomlo. Jo. Kosonlo, chomesen ma? Oh, chome-o. Chomesen de. Kethor dokjok, hoya hedi. Oh, non men-o elang de, kosonlo non akemen me ko abangke, kosonlo, akedok ma mate akeho ma? Sap mane akephik ta do. Akephik ta do de. Akephik do lapen akethor ta do. Mo men pameka lote. Labang kemen pameka te labang dok. Dokpik de. Non ma akephik ta dolang de. Dolang. Lasi ithi try ponpo don tum ni. Akemen nai ason si chongvaipo, akemen nai ason. Dolang dopik lang, men muchotlo. Jo. Herong lo bo don tum. Kor phuk phuk po. Kethor. Keho thi ta dolo, kephik ta dolo, don tum. Non ke akevai lang jo, men pameka ke dolang mati de. Lasi mo men pameka lote chomepik jan ta. Lasi ithi ma jan ten pai ik jatpo. Athe lik tang nelo mati de. Phalang no nelo lasi. O chopo pa ik thaipo lasi. Kephik thu alanglo. Lahai ahormu ta apor si cholongchot, theseri ahormu ta, non ke theseri ahormu tharvi pen chenglok jangphong. Kaprek kaprek dopik lang, theseri ahormu. Non ke apor lo, theseri kecho apor ta, tharvi jangphong, ta ho lychee, lapen ke tampiuk, jangmi, pu he, jangmi pulo si pu, lapen abangke la bon buguri, laso buguri ke. Labangke thoi henthu dah bang si pu pu thoi henthu. Mane pulo puji thoi henthu pulote dali pen ta ingmoi melo, mane phelo pen ahormu an bang ingmoi melo dah tu. Thoi henthu dah arong bang nangtum paklang pame kapo de adung pen. Handok lo ta, don atum, handok, handok. Ha, lang, angkor ta langmepikpik ha. Chan. Birthday boy lo don atum lake. Ta nangvar noi. Konat lo? Konat si dolo? Kala vano, ta vano. Kala. Ta. Ih! Hello ke. Konat lo? Konat? Thank you. Thank you. Oh. Oh. Lake mehai lo. Thank you bomlo mehai ta. La birthday aphan lo. Birthday aphan la ketun kedangji aphan si la thank you bomlo, non thank me lo. Lasi tangte ako next scene. नाम है निपु तुमपेन हिंदी pen to. मेरे कुल है क्रू। हाँ, anke? मैं बोल रहा हूँ, मैं यहाँ दे रहा हूँ गाँव। इस लड़का है बहुत लड़की सब का। है ना? अच्छा है ये। अच्छा है। और? और इसके कपड़े देखो। हाँ। और? और एक तो इनको देखना चाहिए तो। Bonta labangso anta ko puthot Arnam ardom pidun sinang. Ardom de aphrang, kong aso ko puhi pen than pen labangso ke. Le ta labangso ke kenang abang kachiping rat ma. Labangso ke abang ke, ya to akarjong kapejong ya than than. Seta isi langdam lo pote, symbol lahelo arjan lo. Labangso ke abang ke monit atum kai chethe ora dur abang ke. Ke, to, to, to. Oh, ketheng he, di. Labang ke cake kangthan lo, non abang ke birthday cake lo lake. Oh, kardom lo. Thank you. Wow. Thirklong. Thirklong. Kuri kecholo, lok lo namai kechong na. Kuri cholong na pang ko. Lapen ke alanglitum keron kebak atum ta chepaduk pikpe. Tangte don atum, pini a-vlogs abang dak si ingtonpo kok ba mo next video along le chetong nang kadokave aphanta lasi. Dome thakme lapen nanglitum nongsi neli channel aphan kelang mate like, comment, share, subscribe iknon. Mo next video along le chetong nang.